koso udagi. Uye koso udagi. Nikiachi kuanga ni omabei. Masaro makawendo karka. Tonganene. Wedi buma county. Dongi yawa kimia mo midfield mondago. Anya loko koso kanya goyo. Atie kukawacho kama. Simba Arati. Wewe ulinifundisha kichwa ngumu wenu chila yako. Lakini sijui nini imefanyika ndugu yangu. Ule kijana mdogo anaitwa Osoro anatujaribu unajua Osoro ajui wewe. Sisi ndio tunajua wewe. Unaona? Kama uliokoka, mimi naambia jamii ya Wakisii ya kwamba Simba Arati hataki kumess kwa sababu yeye ni Mkisii, hataki kuumiza mandugu zake. Simba Arati huyu siku ataamua Osoro utaishi kwa Ruto. Asanteni na Mungu awabariki. Haya. Thank you very much. Kora dwa luongo Senator Eddie adwa luongi mondo jotelo mapoka luongo mag bunge to gi madhi malo kori recognize. Karibu sana wa senator. Endelea. Mungu akubariki. Thank you sana Wall. Thank you Wall. Ne Baba Raila Amolo Odinga, President Marwa, ne kanisa mokonyo tayo budhoni, ne familia temar Makabongo, ne ODM fraternity, the biggest party in the whole of Africa, waombolezi dutote mabio kowa jaduong Makabongo, amoso uno okweuru kendo, chunya late, kako ngama luongo ni menta. Abiro dala mama na mwabedo piny gi family. Paul tuliongea, Patrick tumeongea na ndugu zenyu zote. Paul enana gonu dala mwago mbaka gik mano wacho kande gikwe mano wacho cha mad Nyasaye mak badu mondo rit dala Makabongo. Ewa se wuoyo gi governor ochila yako governor Marwa muchungo party motegno kaendi muwa wacho ni wan kaka jotelo mag county ni endi wadhi chung kodu all the way e gik mano wawacho ka. Koro beduru motegno ng'no dhi chung kodu.